Pertama, geutanyoe berkumpul uroe nyoe dalam rangka untuk silaturahmi, karena silaturahmi untuk menjalinkan ukhuwah, ukhuwah persatuan ureuëng droe ngon kamoe, ngon lôn dan ngon ureuëng-ureuëng nyang laén, gurée-gurée nyang laén adalah geutanyoe ibarat saboh keuluwarga. Karena lam saboh hadis teuingat lôn Nabi neupeugah, "Abauka salasatun," ayah kamu ada tiga. Pertama, "Abukal ladzi waladaka," ayah kamu yang melahirkan kamu. Yang kedua, "Abukal ladzi zawwaja ibnatahu laka," ayah yang menikahkan putrinya bagi kamu. Yang ketiga, "Alladzi 'allamakal ilma," ayah yang mengajarkan kamu ilmu. "Wa hadza afdaluhum," ini yang paling utama. Jadi, na ureuëng chik jasmani, na ureuëng chik rohani, na ureuëng chik geupeulahé tanyoe, ureuëng chik peulahé tanyoe bil wasitah, dan ureuëng beuet ka maklum. Nyoe mak nyang geupeulahé langsong, nyoe ureuëng chik agam bil wasitah. Dan na ureuëng chik nyang geupeukawen aneuk inong nyang geutanyoe, yah tuan. Dan na ureuëng chik nyang geuajarkan ilmu geutanyoe, nyang keuh ureuëng chik ileumé. Berarti hubungan kamoe ngon gurée-gurée inoe adalah saboh ureuëng chik rot ileumé.